Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad er a Belau, mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC, e a ta sils e a guest er a TMC a Duane Hideo. Uaisei. Uaisei. A Duane Hideo a dodengelii a rechad er a Belau el rokui. Tokubets a mo er a rechad er a Ngchesar. A mla mo eim el taem, mle eim el taem el lemengilt el mo er a Olbiil er a Ngchesar, se ngera ngklel? Ngchesar State Council. Ngchesar State Council. A chelsel a ikel eim el term er ngii er a chelsel a State Council, e te mlo dmak a rechad er a Ngchesar e tutkii me ng edei el term el governor er a beluu er a Ngchesar. Doltirakl er a government er a beluu er a Ngchesar e ng diak el siokel a governor er a delongelel a resengkio er a rechad er a beluu er a Ngchesar. Te mengilt el rokui el mo er a State Council. E a chelsel a State Council a mo kldibel e sei a mo governor er a Ngchesar. E mo governor a ta tirke el tetiu el mengilt. Ta tirke, diak, sel a rubak el mo governor. Sel a rubak. Uaisei. E er a chelsel sei kede medengei el uasei a Ngiaos el 26 el kebesengil a buil e ng sengkio er a beluu er a Ngchesar. Uaisei. Kede mo soiseb er a 11 el Ngchesar State Government. E a uchul me aki ngar tiang e ngka el rubak a okiak er kemam me ng dirrek el mla lmuut el odersii a ngklel el soal mo remurt el mo er a Ngchesar State Council. Kid a medengei el uasei a Mister Hideo a, tia kid a brochure er ngii number 4 a number er ngii er a ballot. Number 4. Me ak mo odersii a olkiung el mo er ngii me ng mengedecheduch er a rechad er a Ngchesar. Me a rechad er a Belau, me a ngii di el chad el ngar er a Belau, me a ikel Belau, tir a semeriar a tekoi er a kabelment er a Belau me a beluu er a Ngchesar. E olengit er kau me a lsekum ke mengedecheduch e kuk mo er ngii a kerik, e di ksiseb. Okay, okay. Me dedak el cheldecheduch er chelecha el ta el sikang el osiik er a kuk teletelel a cheldecheduch el mo er a rechad er a Ngchesar, bo lungil melilt er a mo omtechei er tir er a State Council er chelecha el mei el 5 el ureor. I see. Kmal ungil odosong el mer kau, e kmal mesulang el ousbech er kemam, e bo dersii a olkiung el mer kau. Sulang e, Mister Toribiong, a kot e me di kudersii tia el sus er ngak el mo er a ngar er a Meketii, me a Bilung, me a Mesil Oreor. Ak medengei el uasei kede chimo el beluu el ngar er a Nitereng, di soak el mo ouchais el uasei kid el rokui el ngar er a osisiu el Nitereng el mo dibus a beluu. Merekong e kudersii a tokubets el sus er ngak el mo er a Ngirakebou me a Andres Madraisau, me a Governor er a Ngchesar Florencio Adelbai, tirke el rokui el chad er a Olbiil at that time, kuk a renged er a Ngchesar, me a Uodelchad, me a Todmeas, me a remechesil a beluu er a Ngchesar el rokui, me a remekekerei el chad. Ak ousbech tia el techall e di oureng er a ungil Thanksgiving el mo er a rebek el chad. Osisiu el taem e kuk bo er ngii a temek el kora ak mo uldesuek el kiei el mera el mei el 11 el government er a Ngchesar. Sengkio er kid er a 5 el ureor e ngak a omedengelkak el uasei ng ngar er ngii a 20 el rak el kulsiou er a beluad. Ak milsiou el oba a Bltikerreng, ak milsiou el oba a Ducherreng, e mle blak a renguk er a tekoi el kuruul el mo er a beluu er a Ngchesar. E osisiu el taem e ng soak el ouchais el uasei a ikel 20 el rak el ngak a milsiou er a beluu er a Ngchesar e ng mlo edei el taem el bo kgovernor. Kuk tia el mo merek el sengkio e ak dirrek, ng di chelecha klou el mo remurt, e le ng ngar er ngii a uldesuek, ngar er ngii a urungulek el kirel a beluad, e ngak a omdasu el uasei a ikel klururt er ngii el tekoi a kmal meklou a ultutelel el kirel a di klechad er kid er a beluu er a Ngchesar, e mo kudmeklii a beluad el mo ungil. E Mister Toribiong, ngak a oumera el uasei a oumera er a omengetmeklel a beluu. Kau a mla omais a beluu me ke medengei el uasei sel obo er a bek el beluu, sel omtobed er a ikel Belau, ke di mo er a Guam, ke di mo er a Siabal, mo er ker. Aike el beluu a tekerekikl aike el ngar er ngii er tir. te kerekikl a omochelir, me a tochir, me a olkerodel, me a public facilities er tir. Kid a rechad er a Belau a blechoel, kora di chemoit aikei. E diak lungil a uaisei el kora diak el kldmokl a beluu, me ngak a uchul me ak rulleterir el mong, a omes el uasei, aikei kid el kuk mlo medechel, el mlo diak el mekedmokl, aikei kid a kired el mo melemolem el kudmokl el rullii a beluad el mo ungil. Ngar er ngii aikei kid el kesai el tekoi el ngak a kora liluches er a babilngek el ak dirrek el merous er ngii el mo er a rechad er a beluu. A kumes a rael er a Ngchesar, a rael er a Ngchesar a di bertak, le ngar er ngii a 11 point something miles. A rael er a Ngchesar. A rael er a Ngchesar. Aki di ongeru el kemang er a rael er a beluu er a Belau. E kede omesmelt el rael a ulemuchel er a 2003, e bo lmuut er chelechang e ng dirkak el not even half er a beluu a mla mesmelt, e sel ki mo smelt, e ki mo smelt er a 1,000 feet er a every year. 7 years and 7,000. Uaisei, a lsekum 2 miles. A ta el rak e kede di mesmelt er a 1,000 feet e ng ngar er a 5 years e ke sebechel el simutii a 1 mile. Kmal meoud el tekoi. E a rael er a Ngchesar a mera el omesmelt er ngii, e ng di sel diak el cement. A di bertak e sel tekoi el uchul e ng kuk riid e ng kmal mo betok a, el taem e ng kmal mo mekngit, e te ngar er ngii a rellong er a private, el olab a donguu er tir el kora donate el mo er a beluu el kuk grade er a rael e rullii me ng kora ungil er chelechang. Ng di ngak a soak el mong el a kumerang el uasei, sei kid el medechel el rael el diak el cement, me sel kuk rael er a bita el beluu, el rael er a beluu er a Ngeruikl, me te er a compact, a sebeched el remuul el mo ungil. E a ko omes er ngii e ng kora di chereomel e telemall, sei ka diak a belkul. Oi, ng diak a belkul e kid el diak deruul el mo er ngii a belkul. I see. Dirrek el kudmokl el mo ungil a rolel, e a kumerang el uasei sel first year er a 11th el council, e ng sebechir el rullii sel rael once and for all, mo ua sel rael er a Ngatpang di baras, e kmal mesisiich e diak lobrir sel bo lechub. Mo ungil a dobu er ngii, te, me a baras el lochang, e grade er ngii, e dump er ngii, me kmal mesisiich. Mesisiich el rael. Ngak a mla omais el mo er a Ngatpang, mla mo betok el rak e dirkak a ta el isa sel rael. Mo er ngii a delluchel e te kuk di mo el patch a delluchel e a rael a ringel. Ngak a oumerang el uasei sei kid el first year, e ng kired el prioritize er a urerel a rael, e improve er ngii, le kede dirk mengiil er a omesmelt, diak lengiil el uasei ng tela el, lmuut el tela el rak. E tia el omesmelt el rael, ngak me a councilman el Bill Rechellul, se er a ongelolem el council. Sei kid e ng mle chad er a skuul er a Ngchesar, e mle councilman. Ngak a mlo diak governor, ak mle governor er a fifth, e a sixth, e ng dimlak bo governor. Dimlak a enough sengkio ngak er a council, diak bo governor. Di ngak me a Bill Rechellul a uleltobed er a resolution el oltaut er a omesmelt el rael. El kot el omuchel. Sei kid a kot el omuchel er a Ngeruikl, le ng merael el mei, merael south, el mei er a Kermariang. E ngak me a kuk ta er a chad er a council a omuk er a Sakeus a tia el rael tia mekngit a urerel, e ng belsak. Tia ulemuchel er a north, te kuk di kesai el chad a ousbech er ngii me ak uasei ng mekerang. Kired el mo er a council, e persuade er a council el uasei ng ungil a lomuchel er a Shimizu, e lorael me bedul a chelsel a beluu le a rechad el rokui a di ousbech er sei. Me aki mlo er a council e merekong e te kongei a council me ng kuk start er a Shimizu, me sei kid el chad el merael el mla chengelakl, kmal mla mei er a sel bebul a Ngurd, e a lmuut el 2, 3 years e ng tuobed er a Taberngsang. El Shimizu tia el me tuobed er a compact. Tia el me tuobed er a compact. Sei, sei, sei. Me a ureor el mla me metengel el me ngelakl er a did. Mla ngelakl er a did el mo ngmasech el ngelakl. Vietnam e kau. Ng dmu el uaseng kired el rullii me sel lesiseb a council, el prioritize er ngii. Sei, Mister Toribiong a bertakl el klalo, sel meringel a sils. Lorael a mlai me tia el sils el loluich er ngii, e ng meterakl el mo er a Hokori. Mo hokori. E ng metengel a uchul el risuiu. Tengerir a mesei, sers, ng ngera. Keburs. O, keburs. E uaisei el mo ririid a uchul me ng mo betok a delul. Sebeched el rullii a rael el mo ungil, el mla dob ungil, mo ungil. Ng mera el uasei a bo ldak a council me a tirke el chad er a national government, ng ngar er ngii a kora ungil uldasu, me a ungil techall el mo sebecham el rullii a rolel. E a ongerung a tekoi er a lease a mla chengelakl er a teruich el rak. Ng ngar er ngii a klou el rubak el ulemekedong er ngak er tia el klebesei er a mla me mong, sei. Reng, kora mechas a renguk a lsekum a ki mla melemolem a lease er kemam, a ki mla olab a lambang er kemam more than 10 years. Ko e kemiu a kmo er kemam el uasei a kot el buil tia el mei el rak, e kom mo harau a lease. E dirkak a rael, dirkak a dengki, dirkak a ralm, dirkak ki mo kedechor a blimam. E aki, e kemam a mo harau. Sei a kid a mera el tekoi el molekoi a uchul me ak mesaod el uasei ng ngar er ngii a tekoi el kired el sumechokl er a di chelsel a government er kid. A teleteled a doureor el olengeseu er a rechad er a beluu. Kired el ngar er ngii a uniform el code, regulations, policy, applicable el mo er a rebek el chad el tabesul. E a ngar er ngii a rebebil, kuk kumes er tir e ng kora diak losaod er ngii. Ng ngar er ngii a rebebil el lebong e te kmo er tir el uasei, diak, me a diak mo nurse, e ng kom ngii mo tela sengkio. So ng diak e kom ngii mo next el administration. E tirka el chad el longedecheduch er tir e Mister Toribio, tirka el displaced el chad te mlo dik er a chutem el ngar er ngii. Ngak a betok el taem e kong el bo kburden el kirel a family er ngak, me a betok el taem. Sune a bek el chad el uaisei. Ng dirkak a ta el bo kermiu el tekoi sel mo dik er a blim. Er a blim. Me ng diak modengelii a future er kau me a family er kau el uasei mo ngerang. Me ng diak kudengelii el tekoi. Ng di ak mo rullak el put myself in that place. Mo uasei, bo mengak. E melasem el kora imagine er a sel kora burden er a chad me a uldesuel el kirel a family er ngii. E kumdasu e ng diak el kired el uaisei. Ngka kid el Ngirakebou el Roman Bedor er sel chad, e kemam a di mla er a obis sel last year, kemam. E ngii a lubech aika. Di lolengak el uasei, Governor, tirkang a displaced el chad, kede treat er tir el ua tirke el displaced er a beluu. E chad er a beluu er a Ngchesar me ke mo er a beluu, e osiik a basio el lebo er ngii, ng diak di mo obengterir el mer tia el rael er a compact, e ng dirrek el meruul a ua plan, master plan, me a ngerang. Me ak mlo er a beluu e smiik a basio er tir, chad er a Land and Survey a mo. Sei kid el mei el taem a lebong e te mo diak. Uaisei er a kid a mo er a show, a uchul me kede mlo oukempoi aika el state, mlo ouolbiil, mlo governor, e a kempo er kid a oterekokl a sakai er aika el bek el state. A Debed me a Remeled me a Keburs, kede mlong el mo olab aike kid el mesiou er a beluu. Diak dongreos er a beluu. Kede bai osiik a chelduchulel el kede uasei, kede mekerang e mo ungil el siungii a beluu. A ua tirke kid, especially tirke kid. A diak kired el kora misang e ter er tir, a lechub e kede kora di miu osenged er tir, no. Tirke el dimlak el, tirke el ngar tia kid, el mesterir e ngar er ngii a blirir, a diak mo er tir. Tirke el ngar tia kid el barong, tirke a mo titrin el mei er bab. Kede melekoi er tir e mei er tir el mei er bab. E otherwise, e E sei kid el tekoi el uasei a ungil beserir a kmal mo ungil beserir me a rokui a kmal, sei a mo er ngii a problem er ngii. Sel disparity er a ungil beserir me a lechub sel lorael el mo close kid el gap, e ng mo er ngii a problem er a klou problem. Klou problem. Ngak a omes el uasei, diak di le kid. Ak mong e oureor, ta er a mo er a priority er ngak, aike kid el rael a lease, ak medengei er chelecha el governor a mla start el meruul a rael, e kurrenges a bid er tir er a radio el, me te mo meruul er ngii el obaras, me kmal ungil. Ngak a soak el mo make sure el uasei ng ngar er ngii a continuity er a ureor, me aike el ngar er ngii er chelechang, kede lomolem, e orreched, me ng sebechir a rechad el mera el mo remuul a kerir. Ta er a bo kuruul ngii a se ng diak sebechel a chad el dirkak lokedecheduch er a blil, e ng ngii el uaisei el ta el charge er ngii. E a lsekum te miss a payment, e te mo penalize er ngii. E kemam a mla ngar er a Oreor e, uen, medengei. Kede mo blals el mo rak me a rak, e diak di le mei el dulkau el uasei. Di le mei el melsau, a lechub e te kuk mo mesisiich el tekoi er kau el te medengei el uasei a chad a diak sebechel di mekiis el mo oudik er a delengcheklel a lechub e te meringel el tekoi a uaisei. Ng dirrek el mo meklou a rengud e mesa el uasei, aike el kuk tirke el dirkak a access er tir el mo er a rael, ng dengki me a ralm, a kuk diak el kirir a ralm. Ng dirkak bo lsebechel el omekedechor a blirir. Sebeched el rullii el uaisei, sebeched el locha criteria er a uasei, mo ngerang e ke mo sebechem el harau, el ua ngera a rate, me ng kuk diak el ngar er a bab el daob, e sel kmal ngar er a bab a rate er kid. Me ng ngak a, aike kid a, sei kid a ta er a kora uldesuek, e dirrek el tang a, aike el ulekeik el daob aike el metate. Ngar er ngii a family el kmal betok sel ngersuul e bekong a di metate sel beluu er a rael el rokir. Te di ulemekekerei. Te di ulemekekerei. Se er a rellii tia el rael, aike el blai el bereked er a rael, aike kmal di ngar er a metate el rokir. Public land. Public. Uaisei. E mo omes er ngii e ng ngar er a chimal a state government, e tirka el families a ngar sei, te bai mla improve a tia el beluu el rullii el mo, te mla mo er a blirir e mla ngar er ngii, a ngii a mla chengelakl er a okeim el rak el tia. Di a sel problem er chelechang a rechad te mo melai a loan, e te decline a loan er tir el te uasei ng kiriu el oba lease. State a luchesii a babier el mo er tir el uasei, mo er a ikel lender el uasei, aki mo remuul aika el mo lease er tir, that's not good enough. Kirel lease. A promise a diak a standing er ngii. Kirel ngar er ngii a agreement el uasei tia lease er ngka el uaisei. Me ng, e kemam a, if I remember correctly, se er a ongelolem el council, e ngak me a Obak el Doctor Yuji, me a Councilman Gabriel Wasisang, a mle introduce er a resolution el uasei, aike el rokui el metate er a Ngeruikl el mo lmuut er a Ngersuul, ngii el mesterir tirke el chad el mla ngar er ngii, me lease er tir me bo lsebechir el omeda udoud. Ng di chelechang e ng diak, e tirka kired el remuul aike el diak a ultutelel a best er kid el metate. E tia kid a beluu er a Ngchesar a tia kederir a beluu. Three me a ta el mile. 16 point tela el square miles. Klou el beluu er a Ngchesar, klou el Ngchesar. Klou el ker. E? Klou el ker. Klou, klou. Ba klou, diak de dourreos a ua ikei de bedengel el uasei a rechad a kmal ousbech a, ousbech a loan. Otherwise, ng diak a ngodech el rolel er tir e sebechir el mo okedechor a blirir, blirir el mo blals. Te mo mals er tir, kede bai osiik a chelduchulel e kede kora incentivize a development, so, di meskemiu me kom lease er ngii, e diak a payment, 3, 5 years, me te kuk kora settle down. Kede orreched, kede orreched, ngera kede orreched. Tirka diak lekung. Tirka a chad er a beluu. Tirka a chad er a beluu. Me ng ngar er ngii a lmuut el mo er a case, ngar er a Ngerngsang. Ka mla er a outside e mei, mla retire a klsoldau me ka mei. Kmal meseked a delengcheklir a ureor me orreched er a blil. E kmal meliliu tia el chutem me te mei kid e te mei se kid. telkib el debus, me ng mla mesols a. Aikei kid a kired el omes aikei, kede welcome er a rechad er a beluu el mla er a outside e mermang er mei. E kede ousbech er a rechad, kede mo betok a rechad er a beluu e mesiou er tia el rubak. Ngak a kuk uaisei kid a klaumerang er ngak. Ng kora soak el tekoi el omes er a chad el mla er a guard, e mla retire, e ng er a omengesuch er ngii, e ng mei er a kotel. Kora ungil tekoi. Uaisei. Ngak a support a ikei kid el uase tirke el chad a ikei kid el umertate, bo dekerekikl er tir e bai ngesuterir me sebechir el mo loan er tir, e ruul a dirir. Ia, ongedei, master plan er a beluu er a Ngchesar, tia mle ta el attempt er ngii sel first term er ngak el governor. Ia, kudengei a Joel, se er a first term er ngak a ongeua el Olbiil er a Kelulau a kuk mlo chad er a ongeua el Olbiil er a Kelulau. Sei a ultebedii a udoud el mo meruul er a master plan. E ngak a miltutk er a association er a governors el mo ngerachel er ngii. Me aki ulureor er sel ua el kot el part sel kudengei el uaseng resource assessment and suitability study a mlo merek. Sel after se kede kuk mo er sel master plan. Uaisei. Di mera el ureor el mo, e ngak a kuk mo diak bo governor sel next. Me ak tuobed e mo diak a deleuchel er a association er a governors. Se mlo merek er sel suitability study, e after se ng kuk dimlak a kora continuation. Ia, dimlak a continuation er ngii. Kora, oi, me tia kid, ia, kuk mermang. Tiang a kmo ng omes a ikel sel platform er ngak er a 2017, e ng ta er a ikel tekoi el mlo medechel el dimlak kudmeklii, e mle soak el kmo me ak milengai, e ak mlo mengetmokl er ngii sel next term. Kirel ngar er ngii a master plan er a. Ng diak sebechel el di uaisei el kora di go by rule of thumb. Kora se ngera el mo er ker, ngera el mo. No. Kirel ngar er ngii a master plan me kede meketeklii a vision er a beluu, e meketakl a mission statement er kid, goals and objectives, me a strategies. E merekong e loia a timeline er ngii me sel lesiseb a bek el council, e te soiseb e omes e ng uase, o, a ngera me a ngera a mla mo merek, e a kede kuk mo er a ngera. Me a aika el tekoi e mekekokid el develop er tia el beluu. Me a bo merek el governor e ngike el merael mei a medengei el se kom stop er ngii. Uaisei, o. Sei a mo merang el tekoi me ng. E a kureng se, Mister Toibiong a medengei ngka el governor er chelechang a, you know, ngka a dilu ngak el uase, ngike el mo medechel el urerem a kmo kudmokl. Ng dilu a kmal betok. Ngike kid el kumes er ngii er chelechang e ng mla organize er a master plan commission. Se ng tela, te mla start a ureor. Ng ungil a renguk el mesa sei. Ngak a kbong, I have to make sure el uaseng represent a interest er tia el community, aike el sectors er a community, religious organizations, youth, old age, e rokui el kora kirel ngar er ngii a, I have to make sure el uaseng ngii e, after sei, ng kirel el adapt er ngii el mo llach, e implement. Sei kid a, tena. E a ongeuang a bai er a Ngerkesou. Kemam e rubak a kumes a history er a beluu er a Ngchesar. E a beluu er a Ngerkesou a sel taem er a Kramer, me tia Kramer er a 1809 el mo 1810. Sel taem e ng diak a bai er a Ngerkesou. It's in ruins. So, me a lsekum kede uase, sei kid el taem e ng sebeched el uase kmal diak a bai, e kmal kemangt el taem. E ngak a ta er a rubak er a Ngerkesou. Ngak a ta er a rubak er a Ngerkesou e a kmal feel uncomfortable sel ki mo meeting a Ngarailabeluu, e aki medengei el kmo er a ta er a ubliil, a lechub e aki ngar er a summer house er a Resource Council. Me aki mo meeting el beluu me a. Ngak a ngar er a mong e ak kora, tela el ua bai me a beluulechad a uasei, no, no. Bai di tok. Bai er a beluulechad, e kede kmal ousbech. See, aike kid a part er tia el social structure er aika el community. Essential er a sel orretel tia el community, er a kebliil, me a cooperation er a obengkel a state government. Ulemuchel er ngii el uasei ng Ngchesar. Uaisei. Ngar er ngii a structure. Uaisei. Kirel ngar er ngii sel structure. Ngak a mesa se ng diak, ua bai a kmal essential. Kirel ngar er ngii. Aika kid el tela el years, recent el 10 years, e ng kmal a kmal mesa mera el betok el kemedil el mo er a beluu er a Ngchesar. Di mo er a bai. Uaisei. Di mo er a bai. Me ng help er kid er se kid el kuk kora chad er kid er a beluu, e help el facilitate er a communication me a interaction er tia el community. Me a klou a ultutelel. E a bai a ngerkesoa, ng mla ngelakl er a 200 el rak, e ng mla mo kirel el mo, e diak el ketengau el mesaod er ngii. Tiang a ulemuchel er a sel Ngiracheruang a Herman Rodas, 2006, 2007, e ki mesaod er ngii. E ki kuk kora mle soal e aki di release sel park er a Isoiskesou, e a next e aki mla mo er a bai. Se kid el mei el chai el mo diak klou er a last time, me ak kora di ngiluu el bechil a se. A le kmo tia el mong. Sel ureor er a tekoi, ng mlo lak el sebechem, e ng diak mgive up. Ak mla metik er ngii el uase, in politics, you know, ng diak sebechem el accomplish a rokui. Me a diak el sebechem. Kede compromise. Diak sebechem el, me a kot e ng limitation er a udoud, di political will, ng diak a political will er a chad el mo er a game. Ng betok a omeruul, e betok a ikel mo diak sebechem. E ngak a mla ngar er ngii el 20 years, ak kmal mle notice el uase aike se kid el persistence er ngak el ak mlong e mlo diak kedmeklii a ngera el rokir me ak me, e sel kuk lmuut el mong, e ak lmuut el mo er sel bla er ngii. E ak mo ungil. Mo ungil. Ng betok a success er ngak er a beluu. Ngak a soak el nguu tia el mo er a council, e council er a Ngchesar a kmal mle support er sel bo er ngii a bai er a Ngerkesou. Di chimo el beluu er a Ngchesar, diak a bai er ngii. Chelechang ng mla mo er ngii. Chelechang e ng dirrek, dirkak a uchul me ak uase ng mla mo er ngii a chutem el mla er ngii a exchange er a private el chad me a Public Land Authority er a Ngchesar. E a Ngirakebou el Roman Bedor a se ng kirel el rullii tiang, diak sebechel a Ngerkesou, diak a bai er ngii. E kid mo diak el meruul me chelecha kuk lmuut el nguu el loia er a platform er ngak, soak el mo kutmeklii. E a sel mo mong, tia ngii, tia note. Sel mo mong, mo ngeim el sel parking me a road er a beluu er a Ngesuul. E a kudengei, Mister Biong, el uase ng ka blechoel ngar er a kemeldiil, a ngar er ngii a ta el bla mngar er a kemeldiil er a Ngesuul. Sel end er a bdelul a. Oh. Oh, sei kid e, mo meringel er kid a kpark er kid, mo sel ngar er ngii a bai. Oh, kmal meringel tekoi a tia el kim ngar er ngii sel bo er a kemeldiil er a Ngesuul, mo betok, mo soak el merael. E ngar er ngii a plan el mirruul er a sei kid el last term er ngak. A President el Tommy Remengesau a dirk mle president e mle commit er a 50,000 towards that plan. Already ng rruul. E assign er a ochellek er a rebluud el uase ke mo oureor el obengkel a governor. Siik a udoud el mo er tiang e oltaut tia el ureor, tia ungil plan. Di a ochellek a ua di mechesang me aki diak el soak el mo, di mlo sel mo kuk tuobed. Me a soak el mo rullii. Aki mo er sel end er a cheldukl er a bita er a blil a Minor, se kmo a 50, 75 feet. Se el mo er a bdelul a. Mo er a bdelul a. E merekong e fill er ngii, kmo 300 feet el bedul a north. Sei a enough el parking sel lebo er ngii a meseked a beluu. Uaisei, uaisei. Mo er a sel tekoi. Sel lak e kede mle di kede mle sel lak. Aike kid el kora mekekerei el tekoi, e ngak a omes el uasei ng kmal klou a belkul, kmal klou a rellii me a rechad er a beluu. Klou a rellii me a rechad er a beluu, me ak mo, sei kid a ta er a bo kuruul er ngii. E sel mo number 6, a kuk beches el rael, tia dirrek el mla mo betok el di kusaod e kuk mo ngemelasem el meruul, e kuk mo diak sebechek a kuk chemoit e me sel kuk bong a kuk lmuut el mong. Aike el rael el mo er aike el homestead me aike el private land er a tia el bita el omoachel er a Simisu el me bedul a chelsel a beluu. Sel rael er a, sel tangk er a rael el mo er a Usang. Aike el ngar er ngii a rael el ngar er a kles er a Ngersuul e remurt el me bedul aike el tangk. Me a ngar er aike el tangk e remurt el mo sebechir a resource er a Ngemingel. E stop el ng diak a rolel. Stop. Ng di ngar er ngii a techelam el rullii aike, a ki mla er a contractor me a private, no. Sebecham el mo ngii sel resource el mei e connect er a rael. El chelecha el taem e ng di mei me medechel. Di mei me medechel. Ng mla ta el beluu er ngii se er a, mla ta er a governor er a se 2006 me a 2007. E ak se ak mle chad er a public work er ngak me a mo tengkoi bo se. Ika mla ta el loruul el rael, ng di sel bo el medechel me ng meteet. E ng mo dubech a chudel e mo dubech a kerrekar mo chereom. Ng kuk mo tengkoi el mo tokou, tokou, ng kuk mo mededaes. Di mo sei kid el resource e stock. A ngii a ikel sel kuk kede ngelakl er a did, e ki ngilai a easement er sei kid el temel a Tidub, me a ngii a olek er a Junior er chelechang. El mo er a ikel homestead er a uriul, se dung Iskawa, el mera el bedul a Ngersuul. Ikal rael e Toribiong a sel lemeruul a rael. E ng otakl a rael, me a dengki, me a tekoi er a olkiung, me a tekoi. Uaisei. Uaisei. So, ng diak di mo mes, so, tia rael el di mo er a vicinity, mo er a local. Ng lak el chetemir a rechad, mes, me a rael er a opportunities. Kired el remuul aikei, me ng diak kuk tia kid el mechut el di kang el rechad a merael el mo kaiuetit er aika el mekes telkib el odesongel me a mekesechesir. No. Me a kuk tia kid a omdasu a public land el rechad a ngar er ngii a chetemir, ngar er ngii a uldesuir e dirrek el mesterir a techall me ng sebechir el kuk kotaut aike el kora uldesuir me a ulemuchel el chetemir. Omdasu, sei kid a ta er a bo kuruul er ngii. E a sel mo ongeuid a community improvement. Me aike el tilou er a kot el uchul el uasei a ngak a oumera er a omengetmeklel a beluu. Ak oumera el uasei ng kired el kuk mong, e appropriate a udoud, el rullii a plan, e appropriate a udoud, el improve er tia el beluu. A techukil el mo er a obliil, me a mekesechesir. Ak di merael el mo ngmasech er a obliil, ke merael el mo ngii a mlim a outetelluut el soam el tmuu er a dobu. Kired el help er a rechad er a beluu. Kede help er tir el improve aika el blirir, me ng improve a neighborhood, me tia el community a improve. Ke kumdasu el uasei ng ungil sel de kudmeklii tia el beluu, mo ungil er a chesei, ungil er a safety, ungil er a ues. Ungil er a rechad er a Ngchesar. Ungil er a rechad er a Ngchesar. Kumdasu el uasei sei kid a ta er a klou a ultutelel el bo kuruul er ngii, e dirrek el a mo obengkel sei a di meruul a mekekerei el sers. Mla try a kora betok el ideas, latest tia el hydroponics. It can still work. A problem a diak a will er a rechad el provide er a sel necessary el ngeso el help er tirke el mechas er a Ngchesar el succeed. Sei a sel project a bla el fund er ngii a GEF. 50,000 a. E a se er a October e ng kora mlo mo merames a omerolir el mo er a sers. Di osisiu el taem e tirke once or twice a week e te mo visit e check a ralm. Check aika el dellomel. Sel ta el lebong e le mei e ta oterulir a ngar er a 150 some el mo er bab, e di beginning, te di harvest a four el tebel. I see. Me ng ungil idea te kora mlo start to realize a benefit er tia el ureor, e ng mo choit. E uriul ak mle contact er a ngike el oungerachel er a GEF, e ng uasei ng diak, dimlak close er a program le ng dimlak el continue er a project el rokir, dimlak a kora report el Me a sei kid el rokir el hydro, se ng hydroponic. Hydroponic. Se ng mla mad. Mla mad. Tia el mla bita er tia el klou el mla er ngii a kurasia er a. Oh, sei kid. Okay. Mla mad, bai, sebechel el oureor, kmo ng ngar er ngii a rechad el semeriar e ng beot a dosuub er ngii e doruul er ngii. Chelecha el taem e a kumdasu a se ng maybe kede sei kid el kora community improvement. A rebek el chad a di meruul er a ua klungel tia kid el sers. Ak mla mes er a tia kid el libusuit e ng ngar er ngii a ta er a mechas me a tia el teklamang me a blil me a ki omes el se ng di ua klungel tia. E kmeed el okedei me a derengel el dellomel a ngar er ngii. Ka mo mechas a renguk. Ak mo er a YouTube e omes, e ikel permaculture, kmal popular er a Merikel me a Australia, New Zealand, Europe. Kmal di mekekerei. Supply er a family. Supply er a family, me a lmuut el extra family, e ngar er ngii a kmal klou el income er ngii. Ksing, ng sebeched el remuul a, o di moruul er a klungel tia kid el sers. Ngak a mle kiei er a Ngaraus er a mle ta er a taem e governor, e ngak ngiluu a mechas er ngak me a ngelekam a ki mo er a Ngaraus me a kiei. A mechas er ngak a kora mengai bibla el ousers. Tela el chelius, e dolmii a tela el ngerang, me a tela el ngerang. Me ak di melekoi er ngii. Ng di mle telkib, e sel ongtir a llel a chemutii, me a llel a isaol, me aika el ua siongam, me ak sei, tiang uaisei. Kired el melalem a ikel dousbech er a blai. Kede melalem e sel bo lebetok, e ng mla mo ngelakl er sel klungel a kall el mo ousbech er ngii, e ng oteruul. So, kumdasu a se ng kired el me a tela el mal, chimo el babii. A beluu er a Ngchesar e Udelei, sel ngar er a memory er ngak er a ki mekekerei. A bek el blil a di ngar er ngii a mal er ngii. A chimong te blo el babii. Ak sebechel diak. Me ng ngar er ngii a kelir. Di ngar er ngii a kelir. Bek el blil a di ngar er ngii a chermil mal. E ak me omes er ngii me a se, no, no, no. Ng kired el go back. We need to go back. We have to work the land. We have to oureor er tia el chutem, me melalem a dellomel. A beluu el diak sebechel melalem a dellomel, e diak sebechel produce a kelel, a chebuul el beluu. I see. E a bo kmam er a sengel, ngike el rubak el sengel a kiei me a se, Governor, kemiu a mekekerei el taem, kemiu a di somiu a tekoi er a ngebard, se aika el kall el mongang, kall er a stoang, aika kmal mekngit er a isei. Omelim a soda e mengarang, ngera me ng diak mongang a kall er a Belau, ngera me ng diak mongang aika el dolalem el dellomel el mekerker. Somiu a ila. E tirke el olterau, a kemiu a diak lousbech, a tirke el merau. Diak lousbech a klengar. Olab a lesi mo sense er kemiu el mo, kom simang el kom ngar er a stoang. Diak a ududiu me kom ngai aika el mekngit a isei. Sei kid a kumdasu a se ng kora soak el mo rullii, mo kuk di ngosuterir a rechad er a beluu. Kuk di health er tir, te ngar er ngii a loruul er ngii er a blai, me te kora mekiis, exercise, melamta a bedengir, improve a diet er tir. Improve er a omengerker er tir. Merekong e ngar er ngii a ta er a sel, se ng aike el beluu er a aike el renged, ngar er ngii a project, aike el taem el mle governor, all those time ak di support er ngii el project me a kulengeseu er tir er a ureor er a beluu, me a kot el bai er tir, me a melengotem el taoch. A beluu er a Ngaraus a ngar er ngii a Vision 2020 er ngii. Te chimo el beluu er a Ngchesar. Mle kedmokl. O, e a kmal soak er ngii e Udelei a Aika el dulu el uaseng grassroots program, aika diak el grassroots. Aika ngar er a outside in, e top side down. Te olseches er ngii el omerkoled el mo er eou el sebeched el uaseng grassroots. We have to speak their language, me ng sebeched el mla ududir. Sei kid el vision er a Ngaraus a mera el mle originate er a ungil. Di mle tir el mo, di mle tir. E a kede meruul a ngerang, e rullii a taoch, e kuk klebad a deruul, e rullii a diang, e nguu a dobur a mesei, me a kuk a diong, e te ngot me aike el odesengeled er sel beluu, e a uriul e kede mo meruul aike el odesongel a kirel mo er a blai er ngii. Sei kid a kumerang er ngii el tekoi, sing, kid a rechad er a Belau a sei kid el grassroots, sel originate er a grassroots. A distribution er a wealth me a prosperity, it has to be grassroots. Le sel lemei ng ungil a bingel el mo er a beluu, rather tia kid el dengar er ngii er chelechang el kede olab a kmal meklou el bucket, ng dromukang, e remurt el omdechem er a kekerei el ngimech el ngar er bab el mer eou. Tia kid el kusaod er ngii a madedok el ngar er eou, e melecheb er kid er bab. Ke di mengisku er ngii. Melecheb er kid er bab. Sei kid a kumerang er ngii el tekoi, el mera el uasei kired el kudmokl aika el beluu. A uchul e, ngak a kulemera a omengedmokl el taoch me a ureor el beluu. Aike kid a, aike kuruul el rokui, ak plan er ngii el rokui. A kumerang el uasei kede kudmokl aikang, e remuul aika el facilities er kid el mo ungil, then e kede connect them through a marketing plan and tourism. You see? Le ng a rechad er chelechang a lemei er a Ngchesar e te di mei, te mo er a riverboat cruise, te mo er a taki e sel lorael e te dul a Capitol, te mo er a Badrulchau, e meliuekl el mo er sel debelel a Malsol er a Imeliik, e merael. Ng diak a kmal ngerang. Oh, ng diak a kmal ngerang. The idea a sei, kede mekerang e keep er a tourist longer in Ngchesar. See? Ngera kired el remuul. Kede remuul a facilities er kid, even a public restrooms a kirel mo available. Ngak a mla obengterir a tourist el merael. A rengalek er a France, me a rengalek er a Europe, tirka a mla mo meringel a delir e diak a bensel el bo er ngii me te mo er a dula, uchul a lemei te mla obang er a bembang me a, no. Ng kired el rullii tia el beluu el mo user friendly. These simple things el meruul, improve er a sel omngar er a beluu e morael e ke kora ensure tia el beluu. E ungil a rengum e ng uasei ng ngar er ngii a kall, e sebechek el mo kall, e sebechek el ousbech a restroom, e sebechek el mo er a beach e milil. A uchul me aki meruul a tab er a ngesang, e meruul a. Now we have to connect them in the end to a single marketing scheme. See? I see. Sei kid a idea er ngak. A kumerang er tia el omengetmeklel a beluu, le kumerang el uasei di ta el Belau a mera el sebechel el rullii a genuine, el 100% el made in Palau product. No one else. Kemam e ukong a, kemam a mle kot el beluu er a Belau el mo meruul a STAYSAI, el oblatong a llel a kesuk, me a ulei a blai er a Mertul a Tul, ua ikel leruul a remechas er a Irrai. E ng tirokl a chat a Irrai a meleu, mes er a Oreor e ng mla mekiis, tirke el chad er a Ngeremlengui, e tirke el chad er a Ngeremlengui, tirke el champion er a omeruul a kall er a Belau. Le kom mla, kom di mle start er ngii. Di mle start er ngii. Me ng betok el Belau, kede ngerang mo er a meeting, e mo er a tia el bai er a Maiong, e kid el er a Belau me a Palasia, te kuk mekedong me a kusunung. Simple a idea, se kemam a tia sel taem e kim meruul aika el tekoi, e observe er tir el uase tirkang kmal ngera. E ki observe er tir sel nguu a STAYSAI el nguu el msa chad, e ng semeriar er tia el STAYSAI. Semeriar aika el bung el omesiich er ngii. Me a nguu a kelellulei, el kuk ngar er ngii sel challenge el omuchel er ngii e ngar er ngii a bung, e te nguu el mei, e mo oba a bung er a bebul a tebel, e ouders ta el mla siasing. Marketing product. That's it. Tia el kall a Diak el sal kmal interested er a sel experience, sorir el ngar er tia el. Aika ki mlo modengei me aki note a, aika me aki improve el mo er a point, el ng kuk choit. Ng diak el ngerang, ng di teletelel a lorurt er a program e a kora mlo tirir el mo er a ulakal e te mterkakl. Uaisei, me ng aike kid a bebil er a tekoi a kumerang er sel klechibelau er kid el uasei tia a ududed me ng kired el mo kerresel a rengud, e kirel blak a rengud el promote er ngii, le a wealth me a prosperity a diak bo lungil a distribution er ngii unless e Palauanized. You see? Equal. Sei el rasus el, for example, e ta er a mechas me a meduch el meruul a stesai, me a meduch el meruul a kall. Ngke sel nguu sesei, ngke diak longaus a stesai e ng metitur el mengaus, ng omus er ngii er a ta er a mechas. A lechub e ng melai a chelebakl, e ng diak loruul a chelebakl, ng kuk omechar er ngii er a ta er a mechas. Ng lousbech a nduul, e ng diak londuul, ng omechar er ngii er a ta er a. Tia di chimo el stesai, e sel lenguu el mei, e a cheral a chemang a mong, me a cheral a ngerang a mo ngii techang, me a cheral a ngerang, te mingii tia. Sei a ungil distribution. Sei a mad e dok el ngar er eou e melechel er kid. A kumerang, aika el uldesuek e oumerang el uaseng ta er a beluu er a Ngchesar, e sebechir a rechad er a Ngchesar el nguu. Ng di it takes leadership, tia el community, me a bek el proponents, el mo dmak e meruul, e ng mo ungil. Me ng sei kid a kuk ta er a dosbobang sei kid el beluu er a Ngeraus, me a di omengetmeklel aika el beluu, el aki mla, sei aki mla er ngii a kikitmeklii a beluu er a Ngeruikl, me a Ngersuul. Actually, aki mla restore aike el rokui el odesongel er aika el six el hamlet. Aike el kuk ngar er a outside er a beluu, ngar er a bebul a ked, Simisung, Keitang. Aike el kired el mo continue el maintain, e mo ungil a Taberengesang me a Ngersuul. Me ng mo sebechir a rechad el mei er a beluu, e kede market er tia el beluu el mo, ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a tekoi el sebeched el meruul el mo complement er tia el industry. Ng ngar er ngii a, ke medengei ng diak e rubak el uasei a Ngchesar a oba kot el klou el world population er a beluu er a Belau. Sel medal a Ngchesar. Ng ngar er ngii a temel me ng ngar er a Kojira. Ng ngar er ngii a temel e ng kmal betok el, actually, tirke el chad el mlong, mo they get close enough el mo meruul, er a siasing er tir el olab el mei. Kede rullii a olekerodel el mo ungil, e remuul aike el lousbech a rechad el mei er a beluu, me ng mo sebechir el mei. E kede oltak er tir el mo whale watch, e mo merek, mo metak. Diak dengar tia kid el mass tourism, tia, dengar er aike el activity el sebeched el mo. Melekoi, sel mo ulebongel a rengeasek me a old age, ngak a mla secheun a rengeasek, a taem e te meruul er ngii er a beluu er a Belau el tir a kora entrepreneurs me a ngerang, a bank a meruul a loan me a ngerang el mo tir. Ngak a mo train er tir a ikakid, ikel tekoi el kora oureor el olab a chimorir me a bedengir el kora oureor, e sebechel el kora ngar er ngii a sel udoud el lesuk, a soak el mo ngeseu er tir el meruul a ikei. Diak do take big step, kede meruul a little step. A success er ngak e rubak a mle uaisei, ak mlo metik el uasei, no, omdasu a kmal meklou, oi, se me set a goals er kau el kmal lofty, but you have to take first step, e go step by step. One step at a time. Ngak a ngii el kmal meklou el project, uasei project er a Tabernangsang. Sel kmal uchelel, el early years, e kmal mo diak a uchelel er ngak. Me ak lease er ngii el mo er a private sector for two reasons. One, se er a lemei, e a Army Corps me a tia el kombalii el mo meruul a rael er a Kaiu. Sel lak el within sel section 12 er a compact a melekoi el uasei a ikel kombalii sel bo loruul er a tia el rael, aike el public property, chutem buai, even klalo el buai, a ngii di el ngerang, a sebechir el mo ousbech without charge. Se ngar er a compact. Meruul tia el rolel. Meruul tia el rael. Me ng ngar er ngii a kuk tax provision me a tax waiver me a bebil er a ngodech me se ng di ngak a kmal miltekngii sei. Me ak me lease out er ngii me ak privatize er ngii. Me a leme ng mo diak a choice er tir me te omechar a betok. Ng mle sebechir el di mei me mengiis er ngii. Ng mle sebechir el di mei me mengiis er ngii el melai. Betok a uaisei kid e merekong e ngike el chad el mlo mengiis er sei a kmo sei. Aki rirellii a contract el extend er tia kid el platform, is 100 feet el uasei, 200 feet el uasei. E sel taberengesang a mle kora er a Batchingkong, kora uasei kid a, el teblo el chimal uasei. E ngak a mle extend er tia kid. Me a debong klou. A debong klou. E kuk mo diak a kuk lmuut el mo governor a Sakeng. E Sakeng. E le kmal di mo er sei kid el chimal bedul a Ngersuul, e odesii a rullii el kmal mo ungil. Me ng kuk mo me ng odesii a rechad er a beluu a mei a sei, se mera el klebokel. Ngak a oumerang el duk el bad, soak tia el Palauan style, Palauan architecture, me a duk el bad. Ngii a aesthetic value er ngii a kmal high, kmal ungil a. Me ng mo rullii a rechad er a beluu a kmal mo sorir, a se er a kuk bo governor, sei kid. Ng di chimo el taberengesang, e tela el phase, phase 1 in 50,000, phase 2, 50,000, phase 2 in 50,000, phase 3, 100,000, phase 4, and aki mla schedule er ngii, ng kirel mo tuobed, e ngak a tuobed er a obis. Di sei kid, aki di mle kuk kemam er ngii, e se er a ktuobed e te mla rullii e ongasech a ikel bkul, e cement, e me a meruul er tia el bebul, e mengedmokl er tir el mo meruul a ikel huts, me a restroom. The key is, a lsekum ng ngar er ngii a vision er kau, e ng diak sebechem el give up. A blo lak mungil er sel omngar er ngii me ke tilobed, e lmuut el mong, e lmuut el mo meruul er ngii, e bo. Me ng ngar er ngii a taem e sel very first term er ngak el governor, ngak a soak a rua ureor el beluu me ak di omekedong er a rechad me a ureor. E omengiut er a taem er a Simisul e mla ngii tia kid el vision er ngak el omes. Tia ng kora se, ngka el governor a di omerrous, te ngera el chad er a Ngebard a mei me mes a delul a keburs me a delul a duch me a di el ramrong. E a kuk tuobed er a obis, e kuk mo diak a, e kuk lmuut el mo governor er a seventh. Me a kuk lmuut el mo mekedong er a ki mo me a ki oureor er a taoch, lmuut el mo, o, kuk lmuut el ngii el taoch me a keskelel, me a keskelel. E kuk mo diak bo governor. E se er a, ng sei kid el second term er ngak, ochellek er a Ngiracheruang me a rubak er a Sake. E tia ki di ngar er sel uchul a tia el mle internet cafe. Aki ak di mesaod er tir me tirka, Lawrence, ngak a mo lmuut el, bai hale de bo er a Guam e bo de visit er sel riverboat cruise er a Talafofo. Tirka a longterir a skoki e mle mong. Te mong e mle sei, se diak el ua klebkellel tia el, me se, ko sa kua di. Me ng kid a ochellek er a Ngiracheruang a di mle mo start. E ng klou el siobai el ngar er ngii. Klou el siobai. Se er a lekot el omuchel, tirka el chad er a beluu a mei a sei, ei, ki ua me ng ngar er ngii a clean, kmal meklou el basent, sei, se ng tela el chad a mo er ngii er a sel sal mekesai, e ngar er a dori, e sel peak, e 85 el chad a. Er a ta el sils. Ta el sils. $5 per head. Sei, ng uaisei me a ko salang. Kemiu a chad er a Belau, ng kuk diak el somiu, ng diak msemeriar el omes a ikang. Ng di kmo kom mla er a Siabal, ng diak el soam el mes a cheremelir me a delemelir el bamboo me a blirir me a kelir. Ng uaisei. Tirke el mei, sei kid a losiik, ng kired el rullii tia el taoch el ungil el mo safe, e train er a rechedad me a rangers el mo friendly, e mo ngar er ngii a information, e sebechir el kloker a direction, me a ngerang, te mo helpful. Train er a tour guide. So, sei kid a ak di mle uaisei el mo el sei kid el, tia el ta ki me ng uaisei. Te melekoi er ngak el ta ki el losaod a governor el ikel di mesang. E ngak me a kuk er a Sakem a Kengkul, mla kmal mle director er a public work. Aki mo er ngii el takim tia, olengedelakl er ngii el uchul e kemam a mle sebechek a line er a trail. E ngoititerir a rebuik er a public work el mo me aki cut er a trail. Se aki cut er ngii, e kmal di mle telkib e a kureus a se ng ngar er ngii a tourist el mla er ker e mong. Me a sus a uchil a, me a kuk soak tia el. E a kuk tuobed e ngka kid el, se er a bo el governor a Romana. E ng kumes er ngii ng mle appreciate tia el idea me ng kmal mle improve er ngii, me sel summer house, mle shower, toilet, di tia el parking el mo ungil, el mo ua ikel trail, el mo meteng. Me ng mlo blil a tourist. Mlo blil a tourist. El chelecha el taem e te mla melemolem, mla er ngii a, se er a ktuobed er a obis, e mla er ngii a grant er a New Zealand el bank. Te uleba el meral me a ikel kerrekar e landscape er tia el area. Idea a uase kede create er a outdoor studio. Sel mei a tourist, me a sorir a bung. O, te ko siik a ungil background, e tia kid a ungil background, sei, sei. Siik se sorir location, e mla siasing tir. E a obo te mla melalem a betok el urodech el kerrekar me a bo. Ngii di el dellomel, a kall me a diak. Ngii el di mla mesei. Rullii a trail, rullii a information booth, rullii el mo functional e mo user friendly, me te mla remuul aike, a blil a barbecue, a bebil a taem e te ngar er a idung, me sel obong e ng diak mo osiik a idung. Di mo aika idung, me kede di mo lmengum er a ngar er a barbecue. Sei kid a mle idea. Me ng oureor, e a taem e ng kmal mekngit el tia el tourism er kid, tia el COVID a uchul. Ko ng se ng diak di el sel market el ngar er a outside. Tia el di Belau, a ngar er ngii a market er ngii. A ngii el identify aike kid el groups, me a ngar er ngii a sorir el picnic, e out e ngerang. E kuk promote er ngii el mo er tir. Me a rengalek er a skuul, te di ngalek er a Belau, dirkak a ta el loes a chereomel me a ius me a ngerang. Ia, ta el bo er a Ngchesar. O, ia, ta el bo er a Ngchesar. Dongu el mesterir el melebong, e lomes, e losuub, e bo le appreciate er tia el beluu. E sel taem er a kemam a Saint Andres a dirk mla er a Senate. E kemam a rebuik er a Melekeok a mlo sei kid el simisu e meruul er a alignment er a rael er a compact el mei el bebul a Ngchesar. Sei kid e ngak a mlo sel bebul sel, ikel kid er a Ngchesar, me omes er tia kid el Oreom, ikel stream sel ki mlo cross a, ak kmal mlo ore me a lomerous e rubak el someday, ak rullii tiang el mo er a place, rechad a mei, they find healing. I see. Tia el nature, terir a ungil eolt. Kmal ungil basio. Kmal ungil basio. Sei kid a kmlong e pursue er ngii, mo tela el fail, tela el, in the end, sei kid el ungil. Me ng ngak a ng ungil a renguk el uasei ng ngar er ngii a, aike kid el kriruul el kirel a beluak. E dirk sebechek el oureor, dirkak sal kmal mo rubak. Ia. Beluk a dirk ungil e, bai kmal focus er chelechang, er a taem. Ng mo diak a kora betok el ngar er a ngera el masang er a uldesuek me a kuk di, me a aike kid el ua di sal tekoi. Sebechek el ngosuir a beluu el lmuut el improve, e ngosuterir a rechad er a Ngchesar el kuk kora mo ungil a rechad er tir. Aike kid a kora kmal urungulek el kureng el uasei, ulekum a kora mo ngeltengat me ak mong, ak di mong e mo melemolem aike el mlo diak el sebeched el remuul, e a kukiis a ureor, e kuk rokui. Ia, kmal mesaul e Dwayne, a kureng er kau e. You took me on a trip. Ak omes er a, ng klou a belkul el domes a rechad er a Ngchesar. E ak omdasu e ng klou a belkul el domes er a Ngchesar er a klukuk. I see. Kede melilt er a rechad el ngar er ngii a osengir el kirel a klukuk. E dirrek el ultuil er a mla mekedmokl. I see. E me ng, a kurrenges er kau e ng ua aika el temem el mle chad er a kabelment er a Ngchesar a dimlak lemechoit. Betok er a uldesuem a mlo dmaut, me a betok er a temem a mlo dmokl el kmal di focus er a beluu er a Ngchesar. I see. Chelecha el taem a ng di ua a kora kerik el kirel tia el rokir. Tekoi el bla mrellii. Ngera uldesuem el kirir a rechad er a Ngchesar el diak le kiei er a Ngchesar? Ke mekerang e llur er tir el mo kiei er a Ngchesar? Ka, ngak e aika kid el tekoi el bla mruul, aika kid, ng di ka bebil el mo chimo el kekedeb el state. Merang el uasei a rokui el chad er a Ngchesar a dilu el sorir el ngar er a Ngchesar. So ng kired el metik er se kid el buil el uasei kede mekerang e llur er tir. Number one, ng kmal ungil me aki mla open a lease. Le te betok er tir a di mlengiil, me a lmuut, me te mo er a Irrai, me a ngar er ngii a mla mei el mo er a Ngiwal, me a mo er a Melekeok. Ng kede open a lease, e mesterir a incentive er aika el lease, te mo semeriar el mei e meruul a blirir. Ngar er ngii e rubak a chad el meklou el rubak, ika a mla retire, dimlak el ngar er a ureor er a government, el kora kmal ungil ureor, kora kmal meklou a retirement er tir. Ikei kid a kired el omes er tir el uasei kede mekerang e ngosuterir le ng sorir el mo er a beluu. Di ng meringel er kid a. Di ng meringel er tir a di mekiis el mong. E dosiik a incentive el mo er tir el mo sebechir el mei er a beluu. A dirrek el ikei kid el rael el kulekoi el uasei ng mesterir a accessibility el kuk mo er a ikel chetemir el mla mo okeim me a derengel rak el orreked aika el chutem me diak el sebechir el mong. A rechad er a Belau a kmal connected el mo er a chutem. Uaisei. Me ng soad el mesir te alma kumdasu a sei, kede mesterir a ikei kid el incentive, e mesterir a kora ngar er ngii a ungil, kora opportunity er a economic development, mo er ngii a job opportunities, me ng sebechir el mei er a beluu, e kiei er a beluu, e oureor er a beluu. Le ng mengedecheduch e, rubak, ngak a medengei el uasei kemam a diak kim sal kmal kora pro development, me a lechub e ng, uaisei, kora kmal kekerei a support er kemam el mo er a private sector. Uaisei. Ngak a soak el bong e ak rullii, tia el beluu a mo friendly el mo er a private sector, mo sebechir el kora semeriar el mei, e ngar er ngii a loruul tia el beluu. E a key, ta er a key to that, a sei kid el master plan, identify a kora opportunities me a constraints, e zone er tia el beluu, e mesterir a incentives a development. Ngak a kmal soak el ngar er a Ngchesar. Kmal quiet, e kmal peaceful, e kmal klemokl el beluu. E ngar er a mo te uasei, a ngar er a Ngchesar e kede di metitar a Ngchesar, web te titir a kim er a, mo tia el Ngchesar. No, beautiful. Beluu. Ngchesar me a Delongemeklou me a Ked me a Omoachel. Blirir a tekangel el chad. Blirir a tekangel el chad. Ngak a soak tia el beluak e soak el remuul aikang because, Mister Toribiong, I have hopes for my children, their future. Ng di kumdasu ngak a meruul el omdasu sel klukuk er a Ngchesar. Ngera mo inheritance er ngii? E ka medengei tekoi er a Biblia, quote, e a Biblia a kmo uasei, "People perish for lack of vision." E ng ngar er ngii a vision. A uchul me sel di bo e te, ikel previous years, e te omondai me a ngerang e meruul a petition el kot el tuobed ngak er a obis me a ngak a di omerous. Yes. Ngak a omerous, but the only person who doesn't dream is a dead man. E, me a di omerous. Di omerous. Me kmal kumdasu e, a rechad er a Ngchesar a mo er ngii a techellir, a mla er ngii a techellir el omes er kid er tiang. E dirrek el mo er ngii a techellir el mo er a tirke el kuk ngar er ngii a cellphone er tir a mo er a YouTube, me a mo er a Facebook. Me ng klou a belkul a omsengkio er a Ngchesar. E morrenges er a osengel me a uldesuel a candidate el mo er a Ngchesar State Council five times el elect er ngii, three times el bo le governor er a Ngchesar. E mla mechais a ikel urungulel me a osengel el kirel a Ngchesar er a klukuk. E dirrek el mla mo ouchais a ikel kildmokl er a ikel kuk mle tenure er ngii er a ikal merekong el term er ngii. A kumdasu e ng klou a belkul el chad er a Belau er chelecha el taem. E kede mesisiich el omes el bedul medad. Tia el pandemic el mle er kid a ua lileklid er a beluulechad el ta er a rak. Kede mo isolated. Me ng mlo sebeched el di kid el omes el bedul a chelsel. E a kumdasu a osengem me a berrusem a klou a belkul el kirel a beluu er a, diak di el beluu er a Ngchesar. Klou a belkul el kirel a beluu er a Belau. Me ak kemat er kau a mereng a sulem e oumera el ua ikau. Kirel a chad el diak lomerrous a diak loutelii. Me ak di kmu el uaisei, e a Duane a number 4. E a sengkio er kemiu a chelecha el mei el Friday. El Friday. A kumdasu a remle mengetakl er a Ngchesar me lomsa a rengrir me te rullii a sengkio el dou Thanksgiving e mo. E Thanksgiving er chelecha el week me ngak tirke el happy Thanksgiving me a rokui el chad er a Ngchesar me a rechad er a Belau. E me kbeskau el lmuut el 5 el bung. Directly mengedecheduch er a rechad er a Ngchesar el uase ngera uchul me te mo sengkio er kau er a ongim. Sulang e, Mister Toibiong, e kumdasu e ng locha diak a kora ungil cheldecheduch, ng kora ungil speech el kirel el medung, a lechub e ng ngar er ngii a ngii di el chad a sebechel el kmung el rullii a chad me ng mo sengkio. Ngak a oumera el uasei a kau a kirem el kau a chelellakl le meluluuch el mo er a Rubak, me ng mo terrekokl a uldesuem el uasei ngerang a ikel kora meklou a belkul, e kau a mo meduch el sengkio. A di chimo el tekoi el soak el ouchais er ngii kau el chad er a Ngchesar a uasei, el temel a sengkio, e dimlak kumerous er a specimen er ngak a kora mei omes er ngii el uasei, aika tekoi er a kmal mechut, mechut el irechar el chad a dimlak el meduch el menguiu, dimlak el meduch el sengkio me kede osisechakl er tir. Chelecha el sils e ak di remurt el merous er a babilngek el ikeikid el berrusek el kirel a beluad er a Ngchesar. Me ng a lsekum a ng kau me a Dios el kau a mengull er ngii a cheter a uldesuiu, e a uldesuek a mo cheter a ikel uldesuiu, e ak di olengit er a chimo el sengkio. Le ng diak kubes er kau, e ak bong, e ak mo ungil mesiou er a beluad, e kudmeklii a beluad el mo ungil, sebeched el melemolem el ngar er ngii sel kora assurance el uasei a rengeleked a lemei, e te mei el mo kiei er a ungil beluu, kldmokl, me a kabelment er ngii a ungil el ureor el mesiou. Ikeikid a kumdasu e ng mera el diak el sebechek el kora ngar er ngii a soak el kmung, el rullii me ke mo soam el sengkio. Ng di ikeikid el uldesuek me a qualifications er ngak, I hope e ng enough el sebechel el persuade er kau el uasei, I am for you. Ak mo oureor el kirem. Di kureng a ungil Thanksgiving el eko er kau me a telungalek er kau, e ak di dul mo tang er a klukuk me a lak, sel longeim el ureor, e kuk di kaisiuekl er a blil a sengkio e bo dotaut a olsed er a tirke el mo mengitikaik er kid er aika el mera el mei el ureor. Me mesulang, e a Rubak el Dios bo lebeskau. Duane Hideo, number 4. E a sengkio er kemiu er a November 26. A klengeltengat el bo er a beluu er a Ngchesar, e kom kmal mlo mesaul el mo sebechiu el kuk orrenges er tia el tokubets el cheldecheduch el mlo obengkel a candidate er a beluu, mo er a beluu er a Ngchesar State Council, Duane Hideo. Sulang, Mister Toibiong.